Hello, loite ho. Welcome back to Lenpu Chongloi, The Storyteller YouTube channel. Tuni hin lungset umtah Bollywood film Bajrangi Bhaijaan te hi ina sei diu ahi. Ahile thusim chu sei pan tau hite. Athusim hung kipat pat chun Pakistan a thinglhang kho khat Sultanpur Village kiti khat hi akimun ahi. Chua chun numei chapang aham theilou, apao theilou khat Shahida kiti nu chu akimun ahi. Ama chu nikhat thinglhang kho khat a kichepna ahin kol ahin hiti chun akile lha jeng tan ahi. Jan a hung kile lou phat in inkote lungdong tauvin. Chuphat chun khomipi jouse chu akithouvin. Chapang nu chu jan khovah kei meiya la kichoi in ahol tauvin ahi. Ahinla jan khangkim, jingkah khovah ding kon lang hin chapang nu chu ana na in akhih lhah na kol a chun ahin mudoh tauvin ahi. Chapang nu chu hiti chun lel tah in thingphung a chun ana kikhai khai jeng in ahi. Khomite chun ana na in aga mudoh uvin ahi. Ibola hol hah dehset ham tile ama chu apao theilou jeh a chu chuti hol hah dehset ahi. Chapang nu amu jou a jing hin khomipite chu meeting anei tauvin ahi. Alah uva tehse pupa ahanpen pa chun aseina a, asa dia hi ama hi hamo paomo chatmo ahi jeh chun Delhi a India Muslim pen Alia hon kipui le hung ham thei intin ama ding tahsa damna le kipana hiding ahi, sol ute ati tauvin ahi. Ahinla koi pen in apui ding ham ti chu amaho kihouvin ahile lungdong tauvin ahi. Ajeh chu Sadia pa chu thingnoi mi lamkai ahi jeh chun India che theilou ahitai. A visa kikhah a ache popo le India sepai hon amat ding ahi jeh chun ache theilou ding jeh chun lungkham lheh tan ahi. Hinla kihou houvin achaina chun achanu le ajinu chu sol khom ding ati tauvin, ajinu toh chun che dingin asei lha tauvin ahi. Chapang nu le anu jong visa in kilah hon in Delhi a chun ahung hon tan ahi. Taona mang chai chai uvin inlang kile ding ati tauvin train chunga toudoh kit tan ahi. Ahinla hitia toudoh hon pet a chun Sadia chun window a pat chun aga ven ahile, agal a kelcha, kelngoi hon vah lah a chun anao khat chu a-o den tai ti chu amu phat chun ama kigel det det louvin ahuhdoh dingin aga lhaidoh tan ahi. Hiche kelngoi nou ahuhdoh pet a chun train chu ahung kipan tan, ache go tan ahi. Chapang nu jong amu phat chun hiche kelngoi nou ahuhdoh jou jou chun train chu ahin del tan ahi. Apen got le la ham theilou jeh chun apeng jou tapon. Hiti chun train chu ache tan, chapang nu chu adalha tan ahi. Anun adalha phat chun akap tan ahi. Ahinla dongman in ama jong anung langa train a chun anung del dingin train khat pa chun atoudoh kit tan ahi. Hinla atoudoh in ahile train chu anung kile tan, India lang joh ajon tan ahi. Train sunga chun langkhat langa chun anu in achanu chu aholmo tan, hinla nungdel ding atile ahithei tapon, train chun India khel a Pakistan lang ajot ahitai. Pakistan le India border lhung chun anu chun achanu mandan thu chu asei tan, officer ho chu ahetsah tan, nungche ding atin ahile, hinla officer ho anom tapouvin gate na chun border a chun akham tan tauvin ahi. Apa hetsah in ahile apa jong hitia visa thah kah gangchal a India jot kit ding chu ahithei tapon. Chuphat chun ipi le chanu chu Pathen in umpi phot hen, adamna dingin tao phot ute tiuvin. Hichun Pathen anganse uvin, hiti chun amo um jeng tauvin ahi. Alangkhat langa chapang nu Sadia jong chu kol Hindu Pathen Hanuman hou ho lah chun aga vahlut tan ahi. Hiti chun mipi lah chu ave ven ahile, alah a chun pasal khat aga mudoh tan, ana neh pet chu ahin ve tan, agil akel tan ahi. Hiche pasal pa chu Pawan Kumar akiti in ahi. Ama chu Hanuman lang hou got mi ahi jeh chun kitah tah in hinkho mang khat ahin. Chapang nu chu agilkel ahi jeh chun neh ding tamtah nehsah in koi chan ahim tia doh le imacha sei tapon ahi. Ama alungdong lheh tan ahi. Chapang nu chu amin adoh jongle asei lou phat chun mi koma chun ama hi amin Muni ahi tin Muni asah tan ahi. Pawan Kumar in jong chanu Muni koma chun, tukal mi lah a neiholmo tengle Mama nahin tin atin. Hiti chun Mama tia hin kou ding chun asei in ahi. Chapang nu chu anu le apa ahol in ahile amu momo lou phat chun Hanuman statue masanga, alai masanga chu adalhan in, Pathen in apanpi nante tin hiti chun dalhah ding ati tan ahi. Bus sunga ahung tou den chapang nu Muni chu athim vet in ahile, koima panpi ding um chong lou phat chun ahung kumlhan in police a report ahung bol tan ahi. Chapang nu chu achena chai ho police pa chun adong in ahile imacha asei lou phat chun, anu le apa min jong kihelou, min jong kihelou, iti kahol ding ham tin lungdong tah in police pa toh chun akihou lhon tan ahi. Hitia chapang nu chanchin asuhsa kihet lou phat chun Pawan Kumar chun chapang nu chu bus sunga ahin tousah in a-in lang uva ahin kipoh tan ahi. Bus sunga chun Pawan Kumar chun Muni koma chun achennau India a gam thupi, city thupi min jouse aphah in, hilai chu ham nachennau chu tin adong in ahile chapang nu chun alu apeh in, khatcha ahipoi tin asei in ahi. Chupet a chun Pawan Kumar chu atoukhompi ho chun akihetpi sa ahi chun, iti nabol a lai nahung chen a, hiche numei hoinu toh nakichen ham hin sei in tin thusim chu aseisah tan ahi. Pawan Kumar jong asei tai, kaneo lai hi kei hi kitah tah in khomang mi kahin, lekha jong kathem be pon, ka fail mat chat in, zero kikang gep mu kahi jing e, atin ahi. Matric exam jong akham kham a 14 vei bou fail kahi. Kaloi ho vang chu ajon jeh uvin notes abol uvin a pass chat chat nauve. Hinla kei chu kabol nom pon. Hitia kalungthim jeh chun ka fail fail jeng, mol kana nei jeng e. Hinla nikhat ni chun achaina in 14 vei ka try uvin, kahung pass nana in, chuphat chu gangchel in Delhi lang kahin jon tan, natoh hol dingin kahung vaikon tan ahi. Delhi a chu kapa jolpa te in a kaum ahin, amin Pandey kiti. Kapa Pandey hin Hindu houbu akhohsah in, jat dang ho hi insunga lut ding aphal pon ahi. Achanu Ashika chu kadeicha kit in, kei jong hiti chun kahung kihou hon in ahile kalungthim jeh chun eihin dei kit in, kahung kingaidoh hon tan ahi. Hitia kichen ding kahin got hon le kapa jolpa chu alunghang in, kachanu toh nakichen ding le in nakisah masat ding ahi ati tan ahi. Hitia asei phat chun kei jong kathang atom in, kaji ding nu toh chun kakihambol hon in, insahna ding idea le policy chu kahin gong hon tan ahi, atin ahi. Hitia chu lai um thei kahi ati phat chun aloi chun apahcha lheh uvin, nang vang nabol hoi mong mong e, one nahi tai, ati tauvin ahi. Chapangnu toh chun Pawan chu in ahung lhung hon tan ahi. Aji ding nu Ashika chun aven ahile chapangnu umchan chu alungset kei in ahi. Hinla apupa vang chun, ama hi Hindu mi hinam, mi chom ham tin adong in lungthim kei in ahi. Hinla Pawan chun alep in, hinge hi mong mong nai, Hindu chapang ahi ati tan ahi. Pawan Kumar le Ashika chun chapangnu kipana ding chun neh ding chah ding bol thei thei abolpeh hon in ahi. Ahivangin chapangnu chu alunghel tan, anu le apa chu angai tan. Hiti chun aham thei lou vang chun lupna chunga chun akap kap jeng tan ahi. Hindu te chu sa le nga nelou ahi jeh chun chapangnu chu an ho chu adu behseh pon ahi. Ajeh chu Muslim te chu sa le nga ne jing mite ahi jeh chun, ama guhthim in gache doh in nikhat chu Muslim te in khat ahin samal phe, a samal phe gakit tan. Chuphat chun Pawan le Ashika jong ahin mudoh phat chun in langa ahin kou phei hon in, hiti chun mipi lah a chun an sa le nga tui tah tah anehsah hon in acheer up hon tan. Hiti chun mipi masanga chun mukbang abolsah hon tan ahi. Pawan Kumar le Rashid Khan jong chapangnu chu nikhat hi shopping dingin ahin pui hon tan ahi. Munni jong tichun kipah tah in ahung toi phei uvin, lampi a chaojang khat adei jeh chun apupa Pawan hetlou chu ahin kilah tan ahile dukan bolpa chun ahin mudoh tan, ahung peng jah jeng tan ahi. Chuphat chun Pawan in jong, hetlou a lah chapang adei a lah chu men tin, hiti chun achohpeh louvin hiti chun ahung koipeh tan ahi. Nikhat Pawan Kumar chun chapangnu Munni chu Hanuman hou dingin akhorum ding abol tan ahi. Hinla chapangnu chu ache phei in mosque a agalut in, hiti chun insung khat a Muslim ho Pathen houna a chun agalut tan, Quran ho agasim tan ahi. Tichun Pawan Kumar jong ahin mudoh kit tan ahi. Hitia abol phat chun Pawan Kumar chu alungdong lheh jeng tan, adongmanu koma achen, ahi, chapangnu hu Muslim ho dan ahi, insunga achen Quran ho agasim in atao e, inodoh ding tam atin ahi. Ahinla Rashika chu alunghang in, Muslim ahi masanga chu mihem ahi, hou kiti min ahil thu ahi, chea chu lungset thotho ding tin asei tan ahi. Hiti chun chapangnu umpui ding chun ahung hon tan ahi. Hung hon le hou insunga mosque sunga chun aholmo hon tan ahi. Hitia aholmo hon pet tah chun chapangnu chu ahung lhai jel in Pawan Kumar chu ahung koi in ahile, Pawan Kumar lunggel kikhel lhut jeng tan, chapangnu lungsetna chu double cropping hung che tan ahi. Chuni lah chun cricket live match ave tauvin ahi. Chuni a chu Pakistan le India hi kiten ahin. Aloi ho insung mite jouse chun India te jona dinga chu apanpi uva peng jeng u ahi. Ahinla Pakistan ten ahin jo teng ule chapangnu chu akipah jin ahi. Pakistan ten ajo phat chun chil jong chu adingdoh kit in akichom lelen. Tichun Pakistan te flag chu agachop kit in ahile insung mite chu lungdong lheh tan. Pawan Kumar jong lungdon man in achen, ahipoi, nang hi Pakistan mi ho nahi ham tin tijat in adong in ahile chapangnu jong alu ahin thing in, akhut ahin dom in, hinge Pakistan ho kahi tina dan ahin sei tan ahile insung mite lungdong tan, in neipu tehse pu jong chu alunghang in, hiche chapang hi pangal ho bou hila, Muslim ho bou vang insung a nahin puilut u ham tin gangchel in thadoh uvin tin ahung phun tan ahi. Hitia boi phat chun insunga Pawan jong ache jel in, hiche Pakistan a chena ding visa chu agathum hon tan ahi. Ahinla chulai tah chu Pakistan le India kah hi kiboina tension hi aum jeh chun koimacha hi alang alanga gam a kisolto ding anom pouvin ahi. Hitichun visa khatcha pe tapouvin ahi. Chuphat chun kinepna thon tah in Pawan Kumar le Munni jong chu aum hon tan ahi. Chuna chung chun apolanga chun agaven ahile akiphin toh hibang sese aumin Pakistan a chena thei ding chance chu alhom lheh jeng tan ahi. adang lampi ipi um dem tia guhthim a hol lele hon le travel agent khat aum e ti chu ahin mudoh hon tan ahi. Chu travel agent pa koma chun agalut hon tan, chapang nu hi Pakistan a naga thah thei dem tin asei in ahile, hinge kathah thei ding ahi, hinla sum lut ding ahi, lakh khat le keh tabang ati phat chun upai um tapon ahi. Hitia sum hahsa tah a kigel laitah chun Pawan Kumar chu adongmanu Rasika chun asum insahna dinga akoi hon chu ahin pedoh tan, chapang nu thahna ding chun sum chu ahin pe tan ahi. Chuphat chun Pawan Kumar jong kipah tah in ahung tan, sum chu ahin kichoi in chapang nu thahna ding chun chapang nu toh chun lhaset tah in ahung kilhadoh hon tan ahi. Sum chu ape tan, travel agent pa chun chapang nu toh chun ahung phei hon tan ahi. Lhaset tah a ahung le lampi a chapang nun chaojang adei chu ahin mu tan. Chaojang chu achohpeh in aganungpeh got in ahile, chapang nu chu aholmo tan, ama alungdong kei tan ahi. Pawan Kumar jong chapang nu chu hoiya um tam, hoiya puidoh tam ti lungdong tah in aven ahile, chapang nu chu amat tabang uva puida sasa tolphei u chu amu tan ahi. Adan chu akijoh ho in a solut dinga chun apui phei dan u ahitai. Pawan Kumar jong amu phat chun lunghang behseh in asum kisim pet tah u, double cropping abol pet tah ahi chun lunghang behseh in hiche travel agent pa chu in chunga pat in ahin lehlha tan. Chapang nu chu ahin kipuh kit tan ahi. Hiti chun Rasika koma chun ahung kit tan ahi. Koima tahsan thei umpoi, keima man kaga thah ngai tai tin, kahet phah lou gam hijongle atin, ticket akibook in, Delhi gam chu ahin jon tan, Pakistan border lang chu ahin jon phei tan ahi. Lampi a chun hitia guhthim a illegal tah a mi pule ho, country khat le kang India le Pakistan kikah mi pule ho toh chun akimuto tauvin ahi. Nahung jao ding ham atin ahile khat teni jong chun, henge, henge, kahung jao hon de tin, hiti chun gari chunga chun ahung toudoh hon tan, border chan chu ahung phei tauvin ahi. Aloi ho chu guhthim in akitol tauvin ahi. Hinla Pawan Kumar chu jou le nal a kiche mi hilou jeh chun sepai ho kihetsah hen tin, sepai ho hetsah ding ache tan ahile, border sepai ho chu ahin mu phat chun ama hi mi phalou, thil phalou joh hinte tin vo kit in avo tauvin ahi. Chapang nu masanga chun anui jijin, hiti chun kakichep mo bouve tin asei jin ahi. Hinla sepai hon hoitah in thudoh neiyuvin, nang hi ipi bola che got nahim tia adoh uva, asei phat chun Pawan Kumar jong ajih dih tah, amaho alungdong tauvin ahi. Sepai lamkai pa chu ahoulim in, adih tah hi visa neilou hi country chom a kisol ngailou ahi, chea hi nahung visa khat cha naneilou ahi, vo kit a nakivo ahi. Hinla nang hi a case chom beh ahi jeh chun nakisol hen tin Pakistan a che ding chun phalpehna ahin nei tauvin ahi. Chuphat chun Pawan Kumar jong akipah lheh tan, Pakistan lang chu jan a chun ahung kitol phei hon tan ahi. Ajing jingkah hin Pakistan a hotel khat ahin cha adon hon in ahi. Ahinla chupet tah chun Pakistan sepai ho guhthim a CID ho ahung tauvin, aman dingin ahung tauvin ahi. Chuchu ahet hon phat chun ama ahung jam phei tan ahi. Hinla lampi a hin hiche Pakistan sepai ho chun ana man thotho uvin, nang hi India spy, mi phalou guhthim a thil hung bolse go nahiuve tin aman tauvin ahi. Hitia amat pet tah chun press a natong Nawab kiti teni loicha chu camera toh hung chuh thet hon in thudoh nei dingin ahung hon tan ahi. Hinla aphalpeh pouvin, hinla press a chun Pakistan a hung vahlut pa chani akiman e, India mi ati tan ahi. Hitia thu asei pet tah chun jail a lock up a um ding, tua hi thudoh nei pet diu tah ahi ti jeh chun amani gangchel in hung kigo hon in, hiche lock up lang chu ahin jon kit hon tan ahi. Pakistan intelligence ho chun thudoh anei tauvin ahi. Nasim toh hin nang hi hoiya kona hung kon nahim phaten seiyin tin Pawan Kumar chu adong tan ahi. Pawan Kumar jong ajeh chu thengset in asei tan ahi. Chapang nu Muni kiti nu hi Pakistan ho hin mang ahi. Chea khovah kahung thah ahi bouve tin asei in ahi. Chupet chun chapang nu chun calendar a lim thinglhang kho khat kimu chu ahin koh tan ahi. Chuphat chun Pawan Kumar jong chuchu nakho ham tin adong in ahile, henge ahin ti tan ahi. Pawan Kumar chun police pa koma chun asei tan ahi. Police pa chun atahsan pon, nang hi nabol thu ahi tin chapang nu chu adahsasa hamsah dingin akam ahin meh tan ahile. Chuphat chun Pawan Kumar chu alunghang in Pakistan police teni chu vo kit in jail chunga chu ahin vo kit tan. Tichun ahung jamdoh hon tan ahi, vo jou jou hon chun. Hitia Pawan Kumar le Muni ahung jamdoh phat chun reporter teni chu ahin mu tan. Chuphat chun guhthim in anung chu gari a hin ahin jui phei hon tan ahi. Bus chunga ahung kaldoh hon tan khat teni jong. Chuphat chun anunga chun guhthim in bus nunga chu ahin jon hon tan ahi. Bus chunga chun police station a lim akho toh kilou chu avetsah tan. Hiche hoilai lahdoh nahi dem tin conductor pa chu adong in ahi. Conductor pan hoilai lahdoh dem tin akilouna mun ho chu aseipeh tan ahi. Hitia kihoulim pet hon pet tah chun anung langa reporter pa chun athim ngai ahin. Chuti ani vang hi mi lungtheng ahi nai. Amang tahtah hi hon nante tin ahin tahsan tan, chuphat chun ahin kithopi tan, ajamdoh na dingin bus chunga chun ahin lep lelen, hiti chun ahin sel tan ahi police ho a kon chun. Jan a hin kho khat hi, Pakistan kho khat hi agalung tauvin ahi. Hiti chun akhosung uva Aphogut Azad kiti pa, ho lamkai pa koma chun akiselsah tan, chomkhat hiti chun amun doh tagom chun aum tauvin ahi. Police ho hungin ahile kahepha pouve tin Azad chun alep jin ahi. Hiche lai muna um school chapang ho chun amun chu hepe uvinte tin lim chu aga vetsah tauvin ahi. Hitia chapang ho chun avet phat chun lim chu ave uvin ahile aning langa, lim ning langa Switzerland kiti mun khat chu ahin mudoh tauvin. Hiche Switzerland hi bou hila ahin tip tan ahi. Chuphat chun pasal pa Pawan Kumar chu alungthim lheh tan, mun chom gahol kit tauvin ahi. Pawan Kumar le reporter pa jong amai hin kikhuchah khen in numei ho bang un ahin kisel lhon tan, police ho a kon chun ahung jamdoh tauvin ahi. Ahile hitia hou dang vana hung kivana um phat chun Pawan Kumar masanga Hanuman houva kitah tah um pa chun ahin kigel in ahile chonse kisa mama tan hinla, chapang nu a ding ahi phot le tin thi chana pang dingin chun ahung phei kit tauvin. Tichun mol le lhang amun toh kilou gam ho jouse chu ahin chon tauvin ahi. Hiti chun mun tina chun chapang nu nu le pa chu ahin hol kit tauvin ahi. Achena tin uva chun reporter pa chun video shooting abol in, Pawan teni pacha kimanchah dan chu viral sah ding, news a hung so ding atin, reporter news lamkai pa koma aga hetsah le neo asan aso nom pon ahi. Jana kihouna uva chun reporter pa chun Pawan Kumar koma chun kimu nante, anu le apa chu jing jong le hun festival le tah khat um ding lai chu hung hon nante tin ache tauvin ahi. Ahile lai che pet tah chun ama jong agalvet in ahile police ho chun guhthim a hiche Pawan Kumar le achanu chu mat ding tin ahin hol kit tauvin. Chuphat chun ama hung het phat chun mun tina hung kilepdoh uvin hung jam kit tauvin ahi. Nilhah hin dong man in video nilhum kei a kap ho chu aga ve lele in ahile, hiche lai a chun anu toh kilou khat hi chapang nu chun ahin mudoh tan ahi. Aman hoitah in aga jum uvin, hiche chu anu hi mong mong tin aga ve uvin ahile, anu ahi chu ahin photchet tauvin ahi. Chuphat chun hiche lai mun chu le che ding tin ajing ahin, bus khat ahin kimat got tauvin ahi. Bus driver pa koma chun, "Ijat a iche nau mun chu neipui teitei uvin," tin atao tauvin ahi. Hoilai mun chan ham tin khomin ho chu banei chan asei in driver pa chun adong tan ahi. Hinla chapang nu chun chu khatcha ahipoi tin asei in ahi. Hinla bus driver pa chun aban ban in ahin sei in ahile achaina hin, ana ana hin khat chu ahin sei dih tan, akhomin ho chu ahin sei dih ban chun chapang nu jong kipah lheh tan. Pawan Kumar le reporter pa jong chu akipah lheh lhon tan ahi. Chuphat chun Nawab reporter pa chun Pawan Kumar kiti pa hin chapang nu hi anu le apa koma thah ding kon chai tai tin mun tina chun YouTube a news a chun viral achesah tan ahi. Mipi hon chu ave nom lheh uvin akho chu ajon tauvin ahi. Ahinla lampi a hin sepai ho hin ana search kit tauvin, Pawan Kumar le chapang nu chu mat ding tin agong tauvin ahi. Ahinla chupet a chun lungthim khat agong uvin Pawan Kumar chu lampi chom khat a ajam tan, police ho chu akidelsah tan ahi. Langkhat langa Munni le reporter pa chu anute kholang chun ana che lhon tan. Ana ana in chapang nu Munni le anu chu akimuto tan. Kipah tah in akikoito lhon tan ahi. Alangkhat langa Pawan Kumar chu police ho chun aman tauvin ahi. Hiti chun lockup a dinga apui phei tauve. Alangkhat kinga chun reporter pa Nawab chun chapang nu chu Pawan Kumar in ahin pui hui jal in, hiti chun anu le apa toh kimuto tai tin news channel jouse a chun aflash tauvin, YouTube hon chun aviral tan, mipi tamtah Pakistan le India mi hon chun ahin he tauvin ahi. Ahinla ahin huhdoh pa Pawan Kumar chu jail a tuhin aumin lhahdoh dingin ngehna athumin ahi. Lhahdoh tah sangin Pakistan officer ho chu anom tapouvin thudoh aneiyuvin lockup a chun Pawan Kumar chu tangten ateuvin bahsa jep in ajep tauvin ahi. Ahinla reporter pa chu ahung lunghangin news channel jouse a hiche Pawan Kumar lhahdohna dinga hi India mipi ho le Pakistan mipi ho jouse pankhom ngai uve, hung khom uvin, che khom ute, ihuhdoh ngai uve tin asei tan ahi. Chuphat chun ama lhahdohna dingin mun jouse Pakistan le India langa langa mi asanga sim hung kitol tauvin Pawan Kumar lhahdoh dingin thu lhang hung sam tauvin ahi. Chuphat chun lhahdoh dingin aum tai. Pawan Kumar jong mipi akipapi ho masanga chun loupi tah in India lam chu jon dingin ache tan ahi. Anung langa mipi lah a chun chapang nu Munni jong chu ajaovin, ajap le ajah lou phat chun ama jong ana ana in apupa ngaival behseh jeh chun mama tia ahin kouvin ti chu ageldoh in, khatvei hung peng tan ahile hung paodoh tan ahi. Munna'n ajah phat chun akinunghei in, chapang nu chu alungset val behseh jeh chun anung lhai in, akikoi in, hiti chun thusim chu ahung kichai tan ahi. Hello loite ho, tunia thusim isei nau chu chen chu hintin, achaina geiya nahin vet jeh in nachunga seijou lou kipa thu akiphong e. Abana kimu kit kha diuvin nadamsel tan.